Teledaal. Ik was in school niks. Ik heb mijn school gaan doen, boklammer oppassen. Toen nog werk. Ik voel spijt dat ik aan televisie. Want bij daar zie ik. Ik kan met bij je plek aan die man zeggen met die nummer. Maar ik loop bij die nummer bij wanneer ik verstaan. Ja, die natuur gaat deel van mijn kennis gegeven. Als je nou in die veld loopt en de schildpadden loopt bij je, dan kan je weten dat van morgen of vrienden. En die eerste zijn die donkies, als alle ritueel in die veld. Speel, je weet zo speel. En die schaapjes ook, je kan zien dat ze zo spelen. Dat kan je weten. Die renden die ferie. Natuur als mijn loop van mijn leven. En ik is lief voor die natuur. Planten dat mijn ding. En ik ga samen die planten in die veld. En ik kan wel genieten ook. Zo voel ik dat ook. Ik voel gelukkig. Mijn ma is een boesman. Een rechte boesman. Mijn pa was al verslamd, was al een zwart man. Was hij met een stenen gekoopt. Maar ja, zo'n paar borreltjes. Die kanverbos, die baster Koorsbos, Dijklaasbos, dat was om te zien. Maar wat mijn ma en mijn pa me niet geleerd, die heb ik mijzelf aangeleerd. Die veld is bij je weer, als je die veld kent. Sierkanool. Je kan het beter zeggen. Lekker sier is hij. Kinger en kinky. Mooi bloemetje. Voor die glaspot daar op de tafel. Lijkt bij je mooi. Die stengeltje moet niet wegraken, want dat krijg je hem niet. Hij wordt geëet. Als je als kind dat komt bij je gegroeid. Hij dopje zo af. Veldkostje. Abdol. Nou, eten kom. Het maakt lekker. Kanverbos. Als ik met dat stenen voor die mees. Hij is bij je goed. Zie een troos. Je trek hem ook aan. Drink hem.
Hij maakt je nieren schoon. Die orage spreekjes waar nou nog ongegrond is. Wat afgebreken, die groeit zo weer, die oragetjes. Daar maak ik hem nou weer toe. Ja, kijk, dat is kaverbos. Hier is je boeg. Maar jij met je pluk je altijd bij elkaar. Dus jij moet het weten. Nou moet je niet koken. Open. Dit kan niet. Niet karo. Ja, die plaats is zoutpad. Daar heb ik geboren, daar heb ik groot geraakt. Tot ik me vol verstaan had. Je zal met je handen werken. Van maandagmorgen tot zaterdagavond. Je zal oest wat hij graan tijden. Dat paard leven. Dat was zo'n gal in mijn ziel. Ik noem je. Die wordt maar aan mij gemakkelijk gestegen in die tijd, in die apartheid. Hij heeft mij gevloekt en hij heeft mij geslaan. Partijen is amper, als niet nodig om met in te slaan. Hij kan me dan één keer te munten met ordentelijk praten. Daar worden ze mij gezegd, het zou groot worden. Donder zo wordt niet. Wat mag je? Je moet je roer, je moord met die. Dat slaat hij. Zo ik een harde dag had. Kaal geloop, stukken broek. Kaal voet, kort broek aan. Daar is hij. Stripzak is mijn buitje geweest. Stripzak. Zo was je apart te leven. Je moet net wanneer wat man je moet kniel en buig en buk. Vanmorgen, nacht ik kan zien hoe nacht, tot vanavond naar hij zo'n je daar weer raakt. Maak eens zaak hoe je voelt. Of je nog, jij moet werken. Je zou een bok lekker voor je bak. Zo met ons gaan, met ons. Niet met mij niet. Je bij mensen helaas. Hij net moet buigen wanneer wat man aan klaar. Toen ik daartoe besluit ik. Toen ik 21 jaar oud. Ik heb nog koren gesneden. Daar bij me. Toen wil ik ook die dag gaan slapen. Toen vang ik zwijm. Maar toen ik me daar onder denk ik maak me nou fout. Ik man los. Toen zie ik nog slaat je me niks meer weten. Dat is de tijd waar ik toe aan om het verhaal te trekken. Ik heb met de blok die vuur daar niet essentieel dingen. Nieuwoudtville is really a special place when it comes to botanical diversity. I mean, it's incredibly diverse. There are lots of bulbous plants that you find only at Nieuwoudtville and nowhere else in the world. Delve a little bit deeper, you discover the fantastic mosaic of plant use patterns.
associated with this diversity. Because you also have cultural diversity in South Africa, extreme cultural diversity. And each culture has its own ways of using plants. You want to know the very first medicine? Go to the Khoisan. And in the Cape area especially, there is a tremendous eroding of knowledge. And so I'm desperately attempting to collect as much information about the uses of plants before it goes extinct. Well, I came to Nieuwoudtville to speak to Koos Paulse. Now, Koos Paulse apparently has a rich knowledge of the plant uses of the area. And as part of my survey of what we call the ethnobotany, the uses of plants, the traditional uses of plants, I came here to talk to him to record his information as part of a contribution to the cultural heritage of South Africa. Ek is Ben van Wyk. Aangename kennis. Wat ek gaan vir jou vra is of ek jou kennis kan gebruik in die boeke, om dit in die boeke te skryf. Maar ons werk so dat alles wat jy vir my sê, skryf ek sorgvuldig neer en ek erken jou daar. Ja, Dan moet ja. jou naam staan by die kennis. Ja, Jy sê ja. Koos Paulus het vir my hierdie inligting Ja, gegee. ek wil jy my gesê en jy met my ook die plante wat ek miskien nie ken nie, die ken jy. Ja. Die by jy my die plante naam met dit. Jy verstaan? Nou, oom Koos, Dit maak wat jy. Jy verstaan presies. Ja. Dat is vir my niks so lekker. Ek sê altyd, ek is nou die professor van die boeke en ek praat met die professor van die veld. Jy is die professor van die veld, jy sien. Dat is die Kamerbos. Kamfer. Dat is die Kamerbos. Ja, ja, ja. Ry. Patricia, dis Diosma acmaeophylla offersuta. En hy word saam met Sandolin. Santolin gekook. Is dit vir verkoue, né? As we go. Ja. Wat noem jy hom? Smaak my dis 'n siering. Dis 'n tipe van 'n siering. Nee, goeie eentjie. Goeie eentjie. Ja, ek het die altyd maar so hoe. Nee. Goeie eentjie. Goeie eentjie, ek kan dit. Goeie eentjie. Goeie eentjie. Oom Koos, ek wil gou vir jou vra om daai ding se naam te sê, lekker hard te sê. Hierdie. Ja. Wat is Goeie eentjie. Goeie eentjie. goeie eentjie? Ja, goeie. Goeie eentjie. Ja. Dis baie interessant. Hy maak mos 'n geel blommetjie. Ja, dat is geen dom. Daar eentjie. Daar eentjie wat daar zit. Dat was laatst jaar se eentjie daar. Nou, hoekom is dit so? Want die bobbejaan grawe tot daar en dan is hy maar tevrede met daai bietjie. Ja. Hy weet nie daar's 'n nuwe kos hier onder. Dis om die bobbejaan te verneek. Hoe smaak hy? Maak jy hom gaar maak of kan jy Nee, hom ek eet hem nou. Eet hom rou. Ek eet hem sommer nou. Hy lekker. Walking with Koos in the veld is like walking with a botanical colleague. Only it's a little bit more interesting. My botanical colleagues have book knowledge mostly. And book knowledge is not that wonderful. I mean, I can read it up and it's interesting and so on. But to be exposed to ancient knowledge. Now, I've been exposed to ancient knowledge over a long period. So I know quite a bit of what Koos is telling me. But then you get these precious gems of information of a new Nama name or a new use of a plant that I maybe heard once vaguely. Now I get reconfirmation of it. It's like picking up beautiful stones along the way, picking up diamonds as we walk through the veld. Teringtjie. Teringtee? Ja. My magies. Teringtjie. Okay. Ek het dit laas gehoor by Van Wyksdorp in die Klein Karoo. So jy gebruik hom vir tering? Ja. Vir mense wat tering. That is a Lyserak naphanoides. These are maybe just a Ceres area because it's unusual, this record, very unusual. Van Wyksdorp in the Little Karoo,
Everyone knows it as teringtee. Around these parts, no one knows it except Oom Koos. Why? Because Oom Koos comes from Ceres. Dat is hy. Kijk, hier staan mos die wat jy sê. Ah, dat is hy. Dat is hy. My skoonsister. As hy so by hom kom, as hy hier jong blaar, Ja. wat sê hy blaar, plak sy so af, ek sê hom so. Eet sy hom sommer? Ja, ek eet hom so. Patricia, jy sê jy eet hom sommer. Ja, jy kan proef. Sy sê sy skoonsister eet dit sommer. Ja, sommer net vir daai jong blaar. Jong blaartjies. Dit is Raphnia amplexicaulis. It confirms my theory that original medicine was eaten, not drunk. Dis peperbos. Peperbos. Hy smaak mos peperig. Ja, hy brand. Gebruik jy hom nie vir peper nie? Nee. Nee, is net op sy naam. O. Omdat dit so brandlik is. Ja, ja. Net oor hulle gesê dat peperbos op toe eers moet indak. Ja, Hy brand, hy hy brand. brand. Yes, like. Sjoe. Wat is? Careful, daai hele klip het het omgeval. 'n Reuse klip. Ja, maar sien jy? Sien. Kyk, jy is te zwaar. Ek gaan julle berge 'n stuk aanbreek hierso. Oom Koos is een met 'n groot blaar. Hy het omtrent die grootte blaar. Ja, hy was nou Want hy lyk soos 'n waarboom. Ja. Ons sê hulle van waarboomtee, maar hy is dieselfde as hierdie. Nou, daar kom hy, nou by jou kom. O ja. Maar julle gebruik hom nie vir tee in die werk. Ek drink hom. O, jy drink hom. Wat noem jy hom? Ek noem hom weer appelbos. Appelbos. Patricia, please. There's a new name here. Ja. Appelbos. Ja, ek noem hom appelbos. So dit is lekker tee. Hy smaak net soos die. Moet 'n mens hom sweet of nie? Nee, jy pluk hom Gaan maar maar so vars. net so vars koek. Kook hom vars. Patricia, sal jy skryf? Appelbos sê jy. Hy het baie name daai plant. Maar nie in die Seeleberg hulle vir The depth of knowledge in local people is completely underestimated. It's very, very valuable information. The results of possibly thousands of years of experimentation, and to now lose that information is a terrible tragedy. The whole idea of my work is to preserve as much of it as possible. But I can tell you now that a lot has already been lost. Because for the majority of useful plants of the Cape area, we do not have Khoisan vernacular names. So I've collected a lot of information. So a large part of it will be preserved for future. Om het nog nie die naam Hyra gehoor. Ja. Trombombom. En die naam is Maar jy sien dat verkeerd heel toe. Sê vir my, jy het van vroeër jy gepraat van hom. Ja, het is Nooreboeg man. Dis hy. Nooreboeg. Ek is nou so bly jy ken hom, maar dis nie baie mense wat hom ken Dis nie. hy. Maar is mooi. Wat sê oom van hom? Dit is Bond Alwintjie. Bond Ek Alwintjie. noem Bond Alwintjie. Pont Alwin. Oom het nog nooit gehoor dat 'n mens hom kan gebruik om die huis te beskerm. Want hulle sê vir my jy moet hom daar voor die deur aan 'n swart toutjie hang. Waarvoor Dan wel is daar niks moeilikheid na jou huis toe kom nie. So sê die Karoo se mense. Dan moet ek seker daai een opvang met my is plek by in moeilik. Oom ken hom hierdie een. Ek dink nie so nie. Hy is hier nie in die Ceres se wêreld. Nee, hom jy nie. Oma Forteva. As jy siekte kom dan It's a weakness of humanity, it seems to me, that some people tend to think themselves superior to others and think that they are better. And I think over the last years, there's been a process of a greater appreciation for the cultures of other people. The world is changing for the better. Ja. Dit was verskillende blomme. Ja, verskillende blomme. Alles van die beste of Dankie vir die raad wat ek nou weer het. Nou voel ek so dapper aan my dat ek man kom kyk hierdie plantjie dit by plantjie daar. Dis wat jy my nou weer geleer. Ja, ek gaan weer slim aan. Ek hou my ook slim met ander mense se kennis. Ek's maar net so. Ek maak ook maar Okay, Matilda. Baie dankie. Alles wat mooi is. Alles wat Alles van die beste. mooi ry. Right. Mooi ry.
daar was niks voor mij. Gister, wat ik kan zeggen, was slecht. Alles was voor mij net goed en klaar, alles. En ik denk hoe die baas mij daar heeft geslaan. En laat die man, hij was ook maar destijds de baas. Maar hier zit hij nou bij mij als professor. Maar op een dergelijke manier, niet die manier als voorheen. Hij is ook goed met mijn broer. En destijds was dit hier geweest. Zo, als ik hem lekkerder voel daar. En dat is precies wat ik voel. Zo, nou gaan we dit. Ja, ik zie het. Dank je. Een klein rooibosboer. Ik was 21, daar had ik geleerd van rooibos te zaaien, planten. Ik heb al die jaren tegen die 2 boeren gewerkt, hadden mij niet hier takken gezien. En dat is wel van mijn baas wat ik kreeg, want dat heb ik ook gehad. Dat is lief voor die rooibos. Dat is mijn toekomst wat ik nog mee te doen is. Voor en toe. Kijk nou hier. Laat je aan de afgesneden. Zie, hij groeit bokken, hij kijkt en daar bloem is klaar. Nee, ik voel gelukkig op die leven. Maar als ik weer terugkom, naar die punten van het voorheen, dat is maar amper, ik kan net daar weer aan elkaar zetten. Maar nu gebeurt het niet meer. Zo was het niet. Dat is mijn story. Ja, maar het is goed dan. Het is ook goed zo. Ja.